Ar blijadur eo bezañ amañ evit lidennañ digeriñ ar skolaj nevez hag al lise nevez er Morbihan. Betek-henn ne oa ket lise Diwan Karrez hag ure oe pell-tre deus skolajoù zo 'vel Gwened, Naoned hag aze ro tro d'ar skolajidi 'benn ar fin da gellet chom 'ba Diwan plas kuitaat ar rouedad peogwir e oa re bell evite. Ni beus ur gwir savadur, ker bon ar blez pasot oemp Enfin, wetchoez d'oublir d'oublir ur savadur, oe poar estaj, ziwemp-vi zo tri estaj em Chin, ha ma reler gwir quoi, ur gwir skolaj. Sur voile e vo muioc'h-mui a vugale pe de jur bon, al lycée zo tostor d'ur d'ur Sandervland bremañ, Marson Marson il taille il vouessor d'ur d'ur geren de lequel bugale da zonet da gaman. Me zo me kentañ hag plijet on gant ar savadur nevez ker ur bochad plas hon deus hag non chokal neuze fiskal eo evit dechkain. Plij a ra din anv al lenn nevez. A-benn nebeut lakaet vo ur yenerez evit lakaat Red Bull ha tout. Brasoc'h hag ur porzh zo brasoc'h ivez hag eus vez gouez, neuze gwelloc'h. Plijus-tre ar savadur nevez ha dreist-holl bremañ eus ar c'heginer ha farz ar boued. Boued skornet a oa a-raok. Neuze ne oa ket ken mat met vraiment mat eo. Skolidi, familhoù hag implijidi skolaj lise Diwan ha Morbihan o trugarekañ evit o souten. Ar mare-mañ a zo luziet gant disklêriadennoù ministr an deskadurezh Stad, gant diviz ar c'huzul vonreizh. Mes memes tra fiziañs em eus. Diwan a chomo forzh penaos. Peogwir ur seurt un arouez eo. Ma ma vije taget Diwan, benn ar fin e vez taget ar brezhoneg hag e vez taget ar Vretoned. Hag fichañs 'm eus ez aio war-raok. Fichañs 'm eus vo graet un trede lise ur wech bennak. Ar pezh a chal ac'hanon eo emzalc'h ar Stad. Ar Stad a zo bepred 'barzh un ideologiezh m'ho peus c'hoant ur bobl, ur Stad, ur yezh hag ur c'heodour. Ne c'hellomp ket gouzañv an dra-se. Forzh penaos enep gwirioù mab-den eo dija. Hag ouzhpenn-se, ni zo keodedour evel ar re all, met ur yezh disheñvel hon eus. Hag ne vo ket flastret ar yezh, ne vo ket distaget ar yezh diwar hor genoù evit ober plijadur d'ar re a zo er velestradurezh kreiz en teknokratiezh e Pariz.